90 years ena yakavi vinaka nikua. Vakamolimoli tale na yasana 14 na noda vanua. Ni bula vinaka tale na wekaqu ni dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook page, TikTok live ni Viti FM. Ka vaka tale kei na YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni nodaru dau nanamaki voli ena nodaru botiboti ena veigauna kece sara. Eda sa rogoca sara mada na nodaru ibotiboti. Skits. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale ragone ena wase ni gauna ni botiboti kei Punjas celebrating 90 years, semati kina na tolu na ivotavota qoka ni TikTok live, vakatale kina na Facebook live kei na YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni live tiko ni nodaru botiboti qo na italanoa lasa ga, na veiwali kei na veisamei. Au sa bula ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni na sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Ka vakatale kina vei kemuni na sa sema tiko mai qoka ena TikTok Live ni Viti FM. Au na vakabula tale tiko yani vei Hector Zinc Junior. Dou bula vinaka mai Manurewa, Auckland, Niusiladi, sere vei Kele Douglas kei na nona vuvale, o Seba Baleisuva kei na nona vuvale, Junior Zinc kei na nona vuvale, o Jax One kei na nona vuvale, Su Naqarikau, dou bula vinaka, sere tarava qori vata vei keitou mai Veteo Beach, Cuvu, Nadroga, vei Beno, Peto, Marika, o Esti, o Pate, o Kaili, o Tecaka, vakabibi ga vei birthday girl ena tonitoni na vo, Esther Grace Ravukali, happy 21st birthday. Waisea Kusasa, bula vinaka vei Joni Naivalu, e sio tiko qoka, ena dou bula vinaka. Sobo, baci vakalutuma tale iko na ika, Waisea. Hey, hey. Sanaila Toks, sere tarava qori me qai votai vei ratou na veibuni, rau vuli eso tiko qoka, o Biu, o Kesa, o Kesa kei Kesa, dou bula vinaka. Puna ga Malodali, bula sia, sere tarava qori me qai votai ga vei ratou na lewe ni koro, e Delaivadra, Namuka, Macuata, vakabibi ga vei Bale, Momo kei Momo Viti, dou bula vinaka. Ilesa Davaivalu, dou bula vinaka mai Benau, Labasa, vei Tanaila kei Namela. Ka vakatale kina na vakabula tiko yani vei John Kumara, sema tiko mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. Bula vinaka vata ga vei Ann Rosa, vakatale kina vei Elijah Christian Masindilo. E tu bula sia. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Ia, na italanoa ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani. Dua na itikotiko vagalala kei mai Narabale na yacana o Nakera. Sara nakinaki na cauravou kece sara mai Narabale, ura na cauravou kece mai Narabale, kauta sobu ena tiko mai Tabia, Namakala, me ra mai gunu pauta vei dua na gone yalewa e tiko voli ena koro qoka se itikotiko vagalala qoka o Nakera. Bera mada na vakabula tale vei LM Ramodrau. Bula vinaka vei Bethany Matirewa, ena vuku ni caka homework tiko. Kei kemudou na sema tiko mai qoka ena rere o John, o Sera kei Masi. Io. Sa ra, me vaka ga ni dau rogoci ga vaqo e dua na gone yalewa. Sa ra nakinaki sara ga na cauravou me ra gole mai, me ra mai gunu pauta. O e dau vakarau tu ga ni veikauwaitaki mai kea, e? Sa ratou gole mai na cauravou, sa qai matai ni bogi nodra gole mai ra mai gunu yaqona. Sa karua ni bogi. Qai katolu ni bogi sa kati donu na baca ni noqu yaca. O Samu. Kati donu na baca ni noqu yaca. Sa rau veitalanoa sara tu ga vata kei gone yalewa. Sa qai rogoca ira kece na vo ni cauravou ni nona baca noqu yaca sa kati donu sara tu ga vei na gone yalewa oqo. Ka rau sa veitalanoa tiko. Sa kava ni bogi ra sa gunu yaqona tiko. Sa sega ni qai rawata o gone yalewa na, baleta ni sa bogi va. Sa veibogi ga na gunu yaqona. Qai via gauna ni 11 na kaloko sa gole o gone yalewa me sa laki moce. Sa ra qai sorova toka o ira na cauravou oqo ka na gunu yaqona. Ia na veitalanoa e sa donu tu vakadua vei noqu yaca o Samu. Na gole ga nei gone yalewa vei Rayaki o Apenisa, sega ni raici e dua na cauravou, raici ni ra gunu welewele ga. Mani valutu lo yani o Apenisa me sa laki raici gone yalewa. Gole yani o Apenisa sa tukituki sara e mata ni katuba. Tukituki, tukituki, tukituki Apenisa. Sa rogo sara mai yalewa. Ai, ai. O cei vei rau e? O cei tale qo? Sa sega ni bera sara mai o Apenisa. O yau o Samu. Me vaka ga ni sa donu tiko vei gone yalewa, sa kaya sara mai o Apenisa. O cei tale qo? Sa kaya mai gone yalewa. O cei tale qo? Sa sega ni bera mai o Apenisa. O yau o Samu. dolava sara, duri sara mai gone yalewa, qai rogo tapini sa rogoca sa duri mai gone yalewa, dolava katuba. Na raiga mai nei gone